Jo tonono cibai te borom yapar jawo kaitorni kokno khna laifrewano kok bothuma angkha Deaconrok bahai wngthai ang jo to deaconsrokno borom yapar jawo deacon kokthai abo Greek kokthai diakonos nise phayo deacon hinmani angkha servant eba seleng minister eba ochai helper eba chubanai. The qualification of a deacon Puila Timothy berem tham betang hingke charnisimi chitham tumung kaham wngthai kok narknai wngthai chuak nungya wngthai rangni bagui khamaya wngthai bwkha sutrang khe jisuno poito khlainai wngthai potalijak khe kwplai wngthai Deaconrokni bihikrok tumung kaham wngthai borokni bihikrok kok ruju saya wngthai bebagono yaklaya wngthai Deaconni bihik kroksa wngthai bwsabati rokno kaham khe teidul thai nukhungno nargui mannai wngthai kaham khe samung tangnai wngthai tit beremsa betang hingke dokni simi chku okra majra kwrwi wngthai kok khnanani nango kungchukya wngthai kisabai joleya wngthai phekya wngthai thamsi tungya wngthai nogo borok phaikhe kasarnai wngthai kahamno hamjaknai wngthai sak soi mannai wngthai sakno kok khnarwi mannai wngthai phwrwngjakmani kok kubuino krak khe romui tongthai deacon swnjaknai rok kaham wngsoknani bagui taibo srwngna nangmani rok wngkha kaitorni kungchunani bagui kok sitra eba bukhuk sitra kok sanani wngya tir mwthwngnani eba thwngnani wngya gambler eba juwa thwngnani wngya phatrani kokrok aswk sanani wngya koinene wngna nango kaham khe surenai wngthai phaidi जों deacons kaham wnglayano kaitorbai kaham hwnjaknani bagui subrai jisuni yakni sokat mannani bagui kwplai kaitor joto deaconsni nukhungo hamari khlaithung tai chini joto Christian nukhungrogo kaitor hamari rwjathung amen.